Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'œuvre de ses mains, le firmament l'annonce. Le jour au jour en redit le message, et la nuit l'apprend à la nuit. Ce ne sont ni mots, ni paroles, ni voix qu'on puisse entendre, mais par toute la terre résonne leur écho, et leurs accents jusqu'aux confins de l'univers. En lui, pour le soleil, il vient dresser la tente. Et lui, tel un époux sortant de sa chambre nuptiale, se fait joie en vainqueur de courir sa carrière. D'un bout du ciel, il sort, et sa course s'achève à l'autre extrémité. À son ardeur, rien n'échappe. Oui, l'ordre du Seigneur est parfait. Réconfort de l'âme. La loi du Seigneur est sûre, sagesse du simple. Les conseils du Seigneur sont droits, allégresse du cœur. Le commandement du Seigneur est clair, lampe pour les yeux. La crainte du Seigneur est limpide, immuable à jamais. Les jugements du Seigneur sont vérité, tous équitables, tous désirables, plus que l'or, et que l'or le plus fin. Paroles plus douces que le miel et le suc des rayons. Aussi s'en pénètre ton serviteur, et il trouve grand profit à se les conserver. Qui s'aperçoit de ses erreurs? Oui, des fautes cachées de ton serviteur, purifie-moi. Préserve ton servant de l'orgueil, qu'il n'ait sur lui aucun empire. Ainsi, je serai intègre, innocent du grand péché. Accueille, Seigneur, les paroles de ma bouche. Les élans de mon cœur jaillissent en ta présence. Toi, mon rocher, mon Rédempteur. Et tel est mon vœu. Chanter ta miséricorde et ta justice, te célébrer, toi, Seigneur. M'appliquer à connaître la voie parfaite lorsque tu viens vers moi. Cheminer le cœur intègre au milieu de ma demeure. Écarter de mes yeux tout acte de vilenie, abhorrer la conduite du mondain sans jamais l'imiter. Repousser loin de moi le cœur du pervers et du mal, ne rien vouloir connaître. Réduire au silence la calomnie de l'hypocrite, ignorer sans complaisance le regard du vaniteux, le cœur du prétentieux, mais distinguer des yeux les cœurs loyaux qui m'environnent et leur donner place à mes côtés.
n'avoir pour serviteur qu'une âme droite et fidèle, n'accorder nulle place en ma demeure à l'auteur de tromperie, et pas même un regard au diseur de mensonges. Et chaque matin, extirper de mon âme les malfaisances mondaines, et retrancher de la cité du Seigneur les artisans d'iniquité. Oh oui, il est digne de toi, mon Dieu, que l'on te loue en ta demeure sainte. Que pour toi soient accomplis nos vœux, toi qui écoutes la prière. Jusqu'à toi vient tout être de chair à cause de ses fautes. Nos iniquités sont plus fortes que nous. Mais toi, tu les pardonnes. Heureux celui que tu choisis et rapproches de toi, pour qu'il demeure en tes parvis. Nous nous rassasions des biens de ta maison, de la sainteté de ton temple. Par de redoutables merveilles, tu nous réponds en ta justice, Dieu de notre salut, espoir de toutes les extrémités de la terre et des îles lointaines. Par ta puissance, tu établis les montagnes, tu te ceins de vaillance, tu apaises le vacarme des mers, le vacarme de leurs flots et le grondement des peuples. Les habitants du bout du monde sont pris d'effroi devant tes signes. Tu fais crier de joie les portes du matin et du soir. Tu visites la terre et la breuve, tu la combles de richesses. La source divine regorge d'eau, tu prépares le froment de l'homme. Ainsi tu prépares la terre, enivrant ses sillons, aplanissant ses mottes, la mollissant d'ondées, bénissant ses germes. Et tu couronnes l'année d'opulentes provandes. Les ornières de tes pas débordent de graisse. Les paccages du désert ruissellent et les collines se saignent d'allégresse. Les prairies se parent de troupeaux et les vallées se drapent de froment. Tout jubile et tout chante.